Minasan konnichiwa. Hello everyone. Today we will learn Na row of Katakana Na, Ni, Nu, Ne, No. First one Na. Na. Example word knife. Knife means knife. Example sentence ナイフを使います。ナイフを使います。Meaning, I use a knife. ナイフを使います。Next one, knee. Knee. Example word, news. News means news. Example sentence ニュースを見ます。ニュースを見ます。I watch the news. ニュースを見ます。Next one ぬ。ぬ。Example word ヌードル。ヌードル means noodle. Example sentence ヌードルを作ります。ヌードルを作ります。I make the noodles. ヌードルを作ります。Next one ねえ。ねえ。Example word ネット。ネット means internet. Example sentence ネットで勉強します。ネットで勉強します。I study on the internet. ネットで勉強します。Next we have no. No. Example word ノート。ノート means notebook. Let's see the example sentence. ノートに書きます。ノートに書きます。I write in a notebook. ノートに書きます。That's all for today's lesson. In the next video, we will learn the Ha row of Katakana Ha, He, Fu, He, Ho. If you found this video useful, like and subscribe and click the bell icon. See you in the next video. Matane.